GTTC ಒಂದು ನಾನು ಆಯ್ತಾ? ಎರಡು ಸ್ಕಿಲ್ ಡೆವಲಪ್ಮೆಂಟ್ ಸೆಂಟರ್, ಒಂದು ಗುಲ್ಬರ್ಗ, ಇನ್ನೊಂದು ಬೆಂಗಳೂರಿನಲ್ಲಿ ಮಾಡಿದೆ. ಅಲ್ಲಿ ಇವತ್ತು ಟ್ರೈನಿಂಗ್ ಪಡೆದಂಥವರು ಸಾವಿರಾರು ಜನರಿಗೆ ಆ ಸರ್ಟಿಫಿಕೇಟ್ ಮೇಲೆ ನೌಕರಿ ಸಿಗ್ತಾ ಇದೆ. This video is sponsored by Mahalakshmi Jewelers, Manur Multispeciality Hospital, KBN University, Imran Silk House, Bharat Chicken, Al Sharia Group of Institutions, and by Moria Restaurant.